Pole midagi salata, e-tron ei näe välja Kui e-tron Eestisse jõudis, oli see üks esimesi omas klassis. Konkurentsi polnud karta BMW ega Mercedese leerist, aga nüüd, kui konkurents on tihedamaks muutunud, pidi ka Audi oma e-troni värskendama ja lisaks värskendusele sai e-tron ka uue nime Q8 e-tron. Teeme ühe asja kõigepealt selgeks. Audi Q8 ja Audi Q8 e-tronil ei ole mitte midagi rohkemat ühist kui nimi. Ja Q8 on tegelikult e-tronist suurem ja laiem. Ja Q8 e-tron on tegelikult kunagine e-tron. Audi lihtsalt muutis selle auto nime, et oleks paremini võimalik turustada nende lipulaevast elektriautot. Väliselt on see elektriauto nüüd veel rohkem märkamatum, aga seda heas mõttes. Nimelt näeb see välja nüüd nagu iga teine Audi. Radiaatori võrra on uus, mis on funktsionaalne ja see ei ole pime nii nagu enamustel elektriautodel. Uus on ka Audi logo ja tegelikult ega väga palju siin väliselt rohkem erinevusi ei ole. Väljadisaine on natukene muutunud ja tagaosas on ka üht-teist muutunud. Aga üldjoontes on see ikkagi suhteliselt sarnane eelkäijaga. Ja kõige olulisemad muudatused on ikkagi tehnilised. Esiteks parandati laadimisvõimekust ja teiseks on ka akupakid nüüd suurema mahutavusega. Q8 e-troni pakutakse kahes erinevas kereversioonis. Selline tavaline Q8 e-tron ja siis on olemas ka sportlikum kupeeliku katusejoonega Q8 e-tron Sportback. Ja Q8 on alati 2 pagasiruumi. Küll miinuseks on see, et sa pead selle ruloosid käsid seest ära tõmbama, aga suuruse poolest on Q8 e-tronil rohkem pagasiruumi mahtu kui näiteks BMW iX-il ja Mercedes-Benz EQE SUV-le. Täpsemalt on siin 631 liitrit ruumi, ehk siis umbes 100 liitrit rohkem kui konkurentidel. Ja lisaks on ka siin põhja all nii palju ruumi, et siia saab mahutada ka tagavararatta. Ja teine pagasiruum on selle autol siin ees kapoti all. Ja mulle meeldib see, et siia mahub ära väga hästi kogu see laadimiskaablite maailm. Teiseks on Audil kaasas selline väga hea laadija. Esiteks saad sa sisend otsa muuta, ehk siis laadida kas ühefaasilisest või kolmefaasilisest pistikupesast. Ja selle laadija võimsus on kuni 22 kilovatti. Seega saad kodus seda autot üsna kiiresti laadida. Proovisõiduks on Audi Q8 e-tron 55 Quattro, mis arendab endiselt 300 kilovatti ja 664 newtonmeetrit. Akupakk on 95 kilovatt-tunni asemel 114 kilovatt-tundi, millest kasutatav 106 kilovatt-tundi. Kiirlaadimise maksimaalne võimsus on nüüd kuni 170 kilovatti, mis tähendab laadimiskiiruseks kuni 630 kilomeetrit tunnis. Audi Q8 e-troni sõiduomadused ei sarnane kuidagi tänapäevastele võimsatele elektriautodele. Ehk siis, kui ma võrdlen seda autot konkurentidega, siis kiirendades ei ole sellist tunnet, et keegi lööks vasaraga vastu laupa ja kohe hakkaks kõik asjad juhtuma. Koha pealt minnes on kerge selline viivitus 0-100 ja 5,6 sekundit sellel autol, ehk siis elektriauto mõistes tagasihoidlikke. Aga samas, kui ma sõidu pealt kiirendan, siis jällegi kõik asjad hakkavad kiiresti ja koheselt juhtuma, nii nagu elektriautole omane. Õhkvedrustus on sellel autol pigem pehmemapoolsem ja kerekaldumised suhteliselt hästi kontrollitud. Ja kui sa siin tavaliselt tee peal ringi sõidad, siis ei ole seda pea 2,8 tonnist massi nii väga tunda. Küll aga kui sa hakkad kiiremini sõitma, siis sa tajud seda raskust igal hetkel nii kurvides, pidurdades kui ka kiirendades. Ja sooviks, et selle autol oleksid pidurid isegi kohati veel võimsamad. Kuigi need pidurid saavad selle auto aeglustamisega vägagi hästi hakkama, aga need võiksid olla veel võimekamad. Roolitunnetus on suhteliselt hea, ma saan aru, mida esimesed rattad teevad ja tegelikult erinevates režiimides on võimalik ka selle raskust natukene muuta. Seega tegelikult pikemal sõidul on selle autoga mugav sõita.
Q8 e-tronil istuvad tagaistmel 2 täiskasvanut väga mugavalt. Põlveruumi on piisavalt, jalad saab esiistmete alla panna ja pearuumi on ka küllaga. Samas tootja ütleb, et siia saab 3 reisijat mahutada, aga see 3. reisija ei tunne ennast siin kõige mugavamalt, kuna keskkonsool ulatub nii palju välja, et sul siin väga palju jalaruumi ei ole. Ja teine asi on see, et see keskmine koht on üsna punnis, seega see istumine ei ole just ka kõige mugavam. Aga lühema sõidu saab ikkagi suhteliselt hästi ära teha. Materjalide valik on tegelikult viisakas. Hea on see, et topsihoidjad on siin käetoe ees otsas. Seega saad väga mõnusalt siia oma kohvitopsi panna ja niimoodi, et ei jää käetoe kasutamist häirima see. Ja mis on veel eriti tähtis, Q8 e-tronil on ustel servosulgurid, mida just väga tihti elektriautodel ei kohta. Audi Q8 e-troni sisemus on heas mõttes justkui vana kool, ehk siis siin ei ole nii palju suuri ekraane, mis pidevalt sulle näkku karjuvad, vaid kõik on kuidagi lihtne ja loogiline. Jah, kliimapaneel vajab natukene harjumist, kuna see on siin all ja see on puutetundlik, aga iga nupuvajutus on ka vibratsiooniga, ehk siis sa saad aru kindlasti, et sa oled mõnda nuppu vajutanud. Ja üldse näidikute paneel on mõnusalt konfigureeritav, selge, sul on kõik kogu info, mis vaja, nina ees ilusti olemas ja multimeediakeskust on ka tegelikult suhteliselt lihtne kasutada. Lisavarustuses olev Bang & Olufseni helisüsteem on küll kvaliteetne, aga sellel helil puudub mahlakus. Materjalid on tegelikult väga head, pehmed, soliidsed, viisakad, kõik sellised, nagu ühel luksusautol peaks olema. Mulle meeldib ka see, et hästi mugavalt on juhtmevaba laadija siia keskkonsooli pandud. Lihtsalt võtad telefoni ja paned siia klambri vahele kinni. Sõidu ajal ei sõida see paigast ära ja pidevalt laeb väga hästi sinu telefoni. Ja tagatipuks ka mugav siit ära võtta. Istmed on suured, pehmed, pika põhjaga ja ka külgtuge on täiesti piisavalt. Seega tunned ennast siin väga mõnusalt. Lisaks sellele, et sellel autol on nüüd suurem akupakk, on ka energiatarbimist efektiivsemaks muudetud. Samuti on ka erinevad sõidu- ja ohutusabilised paremaks muutunud ja need on siis veel täpsemad ja toimivad veel rohkem tagaplaanil. Küll aga vajavad harjumist lisavarustuses olevad digitaalsed peeglid. Esiteks on nende ekraan toodud siia alla, ehk siis need ei ole sellises asukohas, kus sa oled harjunud silmaga vaatama, et sa pead pidevalt ikkagi allapoole vaatama. Teiseks ei ole sul digitaalsete peeglitega sellist ruumitaju, nagu on sul tavaliste peeglitega, aga see on jällegi harjumuse asi. Ja kolmandaks, pimenurga indikatsioon on suhteliselt märkamatu. See on hästi väikene kollane triip ümber selle ekraani ja see on kohati ka segane, et kui auto on kõrval, paned suunatule sisse, sa näed, et siin ümber on see märk, aga sa ei saa nüüd täpselt aru, et kas sa peaks veel rohkem ruumi tekitama või sa võid juba reastuda. Aga ka jällegi, kõik on harjumise asi. Mis puudutab nüüd selle auto läbisõitu ühe akutäiega, siis tootja sõnul saab akutäiega sõita üle 580 kilomeetri. Mina sain oma tavapärasel ringil keskmiseks energia tarbimiseks 23,8 kilovatt-tundi 100 kilomeetri kohta, mis teeb arvutuslikult selle auto läbisõiduks akutäiega 445 kilomeetrit. Aga ma tean, et erinevad väljaanded on öelnud, et nemad on saanud läbisõiduks pea 500 kilomeetrit. Lisaks tasub ka ära märkida, et Q8 e-troniga on võimalik ka aagist vedada. Kergaagise piir on 750 kilogrammi, nii nagu ikka, ja pidurite aagise piir on 1800 kilogrammi, aga mõlemal juhul on sul vaja täiendavat juhiloa kategooriat. Q8 e-troni baashinnaks on 77 000 eurot, mis on jämedalt 15 000 eurot soodsam kui Mercedes-Benz EQE SUV-l ja umbes 7 000 eurot soodsam kui BMW iX-il. Ja selline proovisõiduauto maksab umbes 110–120 000 eurot. Audi e-tron on mugav, vaikne ja rahuliku iseloomuga elektriauto, mis sõidab väga sarnaselt raske sisepõlemismootoriga autoga. Thank you.